Ira babeire bakubulirwa kwenekya bunango tumeka bare amoya ibakonyora korwa serikali anene amoyo yerigo rigense kegima asogokinia rigesa ime county Nyamira anene ase ekemeriye chae nane chinga kya moya yo aberega kubwato kwa ase chitundubari aho imeye county yo norbote urasobekirano niho twarigane no muri keito Job Monkey. Nigo abaremi bagendetse konyora ubuyo bwerigo ririke kurwa serikali ubokwenano n'eki factory cyecaye ime county Nyamira engakiengiya yembura yachakire nandegendererete na moyo tuwanyora na arwete Holland na mayo ya maya ase factory ya Nyansiongo ereye mo eki factory ase abarimi banyorire obuoyo olitokoira Nyansiongo ti factory ebwatete na matunwa egosia autotox omunyakiro bw'abarimi ase West Mugirango oyuboyigo oromunyakiro bw'etundubali ya Embonga egotoka ime constituency eyo eyerense ye factory ya Nyansiongo nasemya abarimi gotumeka amoyayo asenchera endonge abaira moyaya obuoyo obomo bogoswarwe semete 700 obuoyo obomo na obwo boko ba apply titea nako basaba mba chikonia amoyo banyorire kulindeko yatumeka ase megondo yabo elinde bachikonyora ligesa ligia bateme gusiara amoya yamba chikonyaonia akorere amasao amente kurwa secha eria genderete ase basimegete ase megondo yabo aburugera aratange kuburuga ekera aburugire amanya konya prae ase omugondo abarimi banyora amoyayo mbaorokia omogoko omonene ase arachiko bakonya elinde konyora ligesa ligia riechae nene ase ritukeri gatwanyora obuoyo konye chae yaumire mono. Sasa tumeshukuru sana, tumesema ni asante ase ngenjo yo abubolemi bwaitu na ndibona gamto tutogendera korete chae ngiya na ndi twaira ni ringambu ya mono kero oyomo obomoremi ogokire na ndi twagokire mono na ndi rinde togendera kubike chae ite tundubari gakimbi twagokira siri tungari arere sengenjo ko ikoboyo constituency ya serekiri twatebire ya mono asa okoriro wanto utogwanirira moyo no mataro kizo ase basaba serikali kweneke buna abalimi nkonyora bale amoyo asinga kichya bwango ya ande tugandikine serikali omenze mono abalimi banyora amoyo singa kichire mapema igere tinyorekana ne kona askere asokire nalichi bakona cho amoyo awene togocha abanyene barra arafu chiese cyo makuru bogotebana oboyo bwera pye cyaya ruboyo kina batay abalimi bekemeliye chae mbase migotora echae engia na konelie chitundu bali chirensi echi factory chireme yagusi linde bachikonyora ligesa ligia na boigo engele yabo bana bantu bito kanya bayibe chae so kenyinge tikaba ibe chae oboyo babeke mugondo chae kana kusoboka nainde bono bachikomenta andi torete chae engia nande torete chibesi nyinge ase omugondo na balemi bande bonzi bibaranyore namba bwate bali bana chetwe lakini patimbaye computer yaba tumete pesa cyabo ncheisana amoya yonko bwatiria tore torore na kero yomo onyorire amoya yo asobwango elinde banyakogendera gopima bakore ase oboye bwarenge koira 2500 nyopo na chire koinse ya yecho ngobwatiria tore monyore amoyo mwensi pi barigicha kona chire nandi koro muremi kwe factory ginko reporter ya Ndize TV Job Monkey.